Kitengsi kardom katu kawe karbitish 2.0 YouTube channel long kilangara to ana panstami lapen pinia video puthak labang kinalitum thumbnail lapen title long stami thekpon long ikpo la non urunadoi 3.0 la so scheme update puthak sinalitum phan la so video long na than pachini pon ikpo kupi update ma labang ke kai kya so nalitum la so video long si thekpon long ikpo nalitum la so YouTube channel na anta subscribe rilang pulte pada depin pen subscribe ikon lapen videos tami nalitum share porigon takte non urunadoi 3.0 new update apu thakle lang polona lapen chithan polona tangde non pathek pen chithan polona lapen lang polona puthad dak notice kipi pondo government of Assam hin pen labang so notice kapik lang pon labang ke Orunadoi scheme puthak si notice bang kipi pono kopian notice mala so puthak lang than pachini pon ikpo ke chengsinali tum lang ingon government of Assam finance Institutional Finance Department Dispur Guwahati Assam hin pen sepaklang poneklo lapen last notice publish pon date nalitum la screen along thek pon long ikpo 15 December 2024 ani si paklang poneklo lapen notice number nalitum ladak pen lang ponegon lapen ladak tok pon alam thel lason la nalitum la thek long ji 19 September 2024 ahot stami Urunadoi puthak alang litum pipon eglo criteria komatum si apply dun long lema ki long zima jola so puthak kapiklang ponto hola so hut lapen hola so alu along ke tok ateng pulote nalitum dak thek long si 4 lapen 5 number long si ki pipon lo lapen 4 number long ko ppc ke tok pon mala so puthak nalitum manang than pachini pon ekpo University College lapen higher secondary junior college high school upper primary lapen lower primary teachers including contractual temporary claim pustame teachers atumlo pulotangte la solli bangke long dunik e pusi hola so hustame tokpon iglo stame puthot dak ki pipon tunang kok alam thebang latani lenali tum panang than pachini ponekpo ki chengsinali tum puthot nili pupon thopo University College Higher Secondary School Junior College High School Upper Primary lapen lower primary school teachers atum contractual clemon lapen temporary atumon Urunadoi ali blabangke long duni gelo lapen puthot ke tokpon dutulang number 5 along nalitum dak theklongji any government regular employees di lapen pensioner lapen contractual employees including Anganwadi worker lapen midday meal worker lapen asa worker lapen asa supervisor lapen gaw pradhan mate gambura tum sitame la Urunadoi ali labangke longdon de puhola so sitame la criteria long bangke tokpon lo sitame puthot non complaint kilong tu labangke la son lo nalitum dak thek longji however it has come to the notice from the government that some beneficiary or their dependent family members falling under the above mentioned category are still taking benefits under this scheme which is a dagbanga pine tokpon la zine arne cross violation of the scheme guidelines la se alang li tuma hin pen pina an complain long lo putsi ki pupon la se puthot la government hin pen notice la bangke pipon iglo alang li tum stame la son Urunadoi ali la bangke ki long dun tum do opuse notice ki long la se non pen apar ke alang li tum la bangke Urunadoi ali la bangke long dun delo alang li tum non verification po verification tanglo pulo tangte la dak ke tokpon an atum bangke inut stame la soli bangke Urunadoi ali la bangke long dun delo lalo ahokta hoglo nili kechini la pen ke thekdam long an stame la son lo kumani ke teachers atum stame la pen pensioner pension ke long dun bom atum la pen contractual la son nane ke claim bom la son Anganwadi workers tame asa pustame la pen midday meal la school long han an ke tuna tum stame la soli bangke chu endon bom la son thek dun long ulo la sinon bangke alang litum la son verification lo pulo tangte la bangke la soli bangke long le lo la pen hola ki long le tum fansi la so ali an bangke pipon iget putap dak tokpon la siputhot dak thek long lo ke tokpon thu do thula in view of the above it is the certified that any such government employees or their dependent family members who is the recipients of Urunadoi benefits should compulsorily out OPD out from Urunadoi scheme before 24 December 2024
failing which stem the disciplinary action will be intended against them. Let's say 24 la so chiklo 24 aprang la bangke alang litum la uruna doi ale kilong atum an bangke kilong atum an pabang kalilo la teachers atum daho la nanane anganwadi worker la pen gambra atum stami amen bangke alang litum han than pon iglapo la pen la soli bangke alang litum han pipon pelo pusta la dak tok pon la senon form bangke area tin la bangke pipon igbom lo adhor ke apply tangdom stami do tahaipo la se la pen ako ison alam hem isilong pen bahini bang thom lasta ale bangke jo endon longle la pen hem isi pen in wetnangji la lopulte la uruna doyale la bangke longdon ikpo puthat kumad matum se kilong lema la soputhak puthani li pachini pontu ikpo university college higher secondary school higher secondary junior college high school la pen upper primary la pen lower primary school teachers atum contractual no temporary no alang litum stami uruna doyale bangke longdon delo la pen puthat dak do thulang any government regular employees atum stami pensioner mate pension kilong ver tum stami orona doyali bang long don delo la pen contractual long nane claim bom lason anganwadi ke claim atum stami long don delo la pen school long han an medimil ala kitun kidang atum stami long don delo la pen asa atum stami long lelo la pen dotlang gaon pradhan la pen gambra atum stami orona doyali la bangke long lelo lasi nalitum ning chibi gon la pen 24 December aprang la bangke kilong dun an abang phiatum stame non la 24 December pen ke alang litum urona doyale bangke long lelo la pen apply ta long lelo jalalo asal so video nalitum kan mas share ego kharbi ang long aras tame pala ingnang la pen pachini igna la bela son update kilong versi aphan pura nalitum so YouTube channel la bangke nalitum subscribe ikon la pen mesen na comment nalitum la so video long stami nalitum comment pigon tang dipinia video long bangla ansakang ton pon iglo las 2 me thak me kadu ka ve kar british 2.0 YouTube channel long kilangara do anapan stami nilihin pen cardom to change